Maya payabak po kaya katamungan at yuta na po kim biyernes ning ika adwampulot walo ng Domingo. Ika pulot siyam ng Domingo ng karaniwan na panahon. Pakyabe tala po king kaktamong panalangin kaniting kapag masusyan. Para king kapasalamatan ng Richard and Chona Yumul, nimpa agapi toong. Para king hanggang kapainawan na rin kaladwa ng Jose, Roman Sr. and Jr., Antonio, Iluminada, Juanita, and Alejandra. At din sa Blancaladwa, king Purgatorio. Balayana talatuki, balayana mituburan, balayana inaus mo, Balayan na pinili mo, balayan mo, O Ginoo, kayang papayapan, kekang palabungan, kapabanahalan. Kilagyo ning igpampoy nga nakampoy bandaray Espiritu. Amen. Amen. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka antimurin. Susantara tang kasalanan bata maging karapat-dapat kaniting banal a Eucharistia. Ikang migligtas king katawan mingatsu king upaya ning kamatayan. Ginoo pakalulong. Ginoo pakalulu. Ikang mituturo kaya kami king matulid asukat ming daptan. Kristo pakalulong. Kristo pakalulu. Ikang pasikanalob kaya kaming ganap king balo ming mayap. Ginoo pakalulong. Ginoo pakalulu. King Diyos sa may paing totoo pakalulwa na katamo king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana king biye alangaga. Amen. Manalangin tamo. O ikpaming mayupaya, basta monging sala, rin kaya kang katutuan, yung mantabe kaya kami painturo king kaya kang kayarian, uling niya mo yung buko ding tunay sala kay tiking yato. Kristyaning lagyumi at yung ebanghelyo yung katulami. Manano sana yung lugod mo, yubog na kami, agpangking kaya kaming pangayayawos, itiadwan mi kapamilataning ginumiya sa Kristong anak mo, bababi at magari kambe mo, metong muking panga Diyos, maggamag king alanganga. Amen. Amen. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, Haring Tao, Roma.
Balo ko king alang kayapan, amayayakit kanako. Nga kuwari, king kakong pangataw. Bistaman at tsukako itang kapagnasan. Dapat king mayap, eko arapat. Eko ararapat, ing mayap, asukat kong dabtan. Bagkus, ing ararapat ko, ya ing marok. Eko buring dabtan. Nung ing eko sukat dabtan, ya ing ararapat ko, mga baldugan, king aliwana ako, mismo ing darapat kanita. Nune ing makirapat, ya ing kasalanan ayatso kanako. Itiya ing prinsipyo aato klasan ko. Neng buri kong daptan ing mayap, ing marok, malapit yakako. Ing mabilog kong pangataw, matulay aking batas ning Diyos. Dapot akakit ko, king ating aliwang prinsipyong magobra, king kakong pangataw. Abala mo, metong yang prinsipyong pilit sa salangsang, king didikta ning lob ko. Gagawan na akong bihag niting prinsipyo ning kasalanan, amagobra king mabilog kong pangataw. Inya, tao kong totong makalunos. Ninuing magligtas kako, king katawan na ini, ayatyo king upayaning kamatayan. Salamat king Diyos, adarapat kaniti, king kapamilatan ng Heso Kristo, aginuta mo. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Kako ituro mula ring kekang tuntunan o Ginoo. Kaku ituro mula rin kekang tuntunan o Ginoo. Pagkaluban mo kong belwan, ampon kabiasnan, uling kakulang panaligan, ding kekang kautusan. Kaku ituro mula rin kekang tuntunan o Ginoo. Magana ka at mitmong kayapan, kako ituro mula ring kekang tuntunan. Kaku ituro mula rin kekang tuntunan o Ginoo. Bustan mong ingalang kupas alugod mo, yang mamatula kako. Anti mo ingpenga ko mukha ko, akekang talasuyo. Kaku ituro mula rin kekang tuntunan o Ginoo. Eko mate nung inglunos, ibiye mo kako. Uling tumula ko, karing kautusan mo. Kaku ituro mula rin kekang tuntunan o Ginoo. Ding kekang kautusan, kapilan man, ekula kalingwan. Uling ilang pasari, kening makaba kung biye. Kaku ituro mula rin kekang tuntunan o Ginoo. Iligtas mo ko, uling bandi mo ko, at uling migkapilit kong maminto, karing utos mo. Kaku ituro mula rin kekang tuntunan o Ginoo. Talakad tapo at parangalan ng maya pabalita. Hallelujah! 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 Ibuklat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makiramdam karing amano ning anak mo. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah. Hallelujah. Ing Ginoo manatiliya kay kayo. At keka antimurin. Pamasa king may pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Nga ng Yesus karing tao, di nga kakit yung makapaling lulam king albugan, agad yung sabihan, king moran at makanyan pini mapalyari. At nung tutsup yung hangin king mauli, sabihan nyo, king datang ilisangan at makanyan pining malyari. Hipokrita,
balo yung dinan kabaldugan ning tanda ning banwat king yato. Bakit tayo balong dinan kabaldugan ning kasalukuyan na panahon? Bakit yu atulan diliyu ing matulid at sukat daptan? Nung delum daka, king usgado, magkipagareglo kang agad, king wigdalum keka, kabang ating pang panahon. Pagkang itaglus na ing dalum, at ibiyena keka ning wes. At ibiyena ka ning wes karing polis, ating polis isukol na ka. Sasabihan ko keka, eka milwal ka rin kabang eka, makabayad ang king katataulian asentimo. Ing maya pabalita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian Ing kaya ka, keka O Kristo. Maya payabak po kay kayungan. May payabak po amo. Ating ko pong kakilala na metong niya pong Batang Quiapo fanatic. Kayo po, Batang Quiapo fanatic kayo. Aldoldo po, albene, rening serye na ning Batang Quiapo. Kaya kilala doon po rin characters. Kilala ni Tanggol ng Malilyari kaya. Kilala ni Tinding nung nang Malilyari kaya. Kilala ni Iroda nung naning Malilyari kaya. Alos kilala doon po rin characters na ning ketang serye ning Batang Quiapo. Biniruke po akong kinutang balo mo nga na ako rin characters na ning Batang Quiapo. Balo mo nung naning Malilyari karela. Yung kayang pamilya mo, balo me nga ako. Balo mo kaya nung nanong pamangailangan direng anak mo. Balo mo kaya nung nang Malilyari king asawa mo. Balo mo kaya nung nano ing magaganap king pamilya mo. Nang kahita mo po, mas balo tamo nung naning Malilyari at magaganap makaluwal kay katamo eh. Pero minsan, etamo balo nung nano talaga ing Malilyari, king mismong pangatao tamo, nung nano mismo, ing mga Malilyari, king mismong kikapilubluban tamo. Baliw po, kanan ng ginuking kikatamong ebanghelyo. Hipokrita. Balo mo nga na, at di na mong pansin, ing Malilyari king panahon. Potang maulap ing panahon, sabihan mo, malapit ng muran. Potang akit mong tsutsuping hangin, datang Inglisangan. Nung balo mo, ing Malilyari king paligid mo, mo balo ing Malilyari king mismong pangatao mo. King mismong sarili mo. Nang kahita mo po, mas masirita mo, naburitang abalo, nung nano ing Malilyari king siping mong bali. O, mas puri mo nga balo, nung naning Malilyari, kareng kakulangan dereng aliwang tao. O, mas masaya kang akakit, ing kasiran dereng aliwa. Pero yung minsan, ing kakatamong sariling kasiran, ing kakatamong sariling pangatao, taboring tanggapan. Yaing sinabi ng Gino, hipokrita kayo nga na. Bakit? Kasi akakit mo yung Malilyari, king luwal mo, pero king kakapilubluban mo, mo buring akit. Kasanting ng kakatamong mungunang pamamasa. Bakit? San Pablo, may ngumpisalya, kareng tao Roma. At nang pengumpisal na, itang awsan tamong torn in the flesh. Itang suksok na ningkayang pangatao. At nano kano itang suksok ningkayang pangatao. Buri ng gawa ning mayap, pero bakit kaya iti naagawa? Buri ng gawa ning gusto, pero lalaban niya ingkayang sarili. Kayang sinabi na nga na, magari ka na ako nga na, yapin niya, karokan ning laman, karokan ning kanakong katawan, na ako buring dapat sanang gawan iti, bakit kaya iti, agagawa ko. Pero nga na, grasya ning Diyos, iti, nga na, ganap at kanako. Kaya nung lalawin tamo po,
yung parating ng lalawen San Pablo, nung naning malilyari king kayang sarili. Nung naning malilyari king kayang pangatao. Kaya po, yapin ita ing awsa ng thorn in the flesh. Ita mo kaya, linuklok na ka at may bule. Nano kayang malilyari ka na ako? Nano kaya ing tunay kong pangatao? Ne? Nano kaya ing tunay kong relasyon kareng kalupa kong tao at tunay kong relasyon king Diyos. Tempong santo atin lang tuturo. Yapin po itang awsandang consciousness examen. Ne? Ikami po, niyang magaral kami, metong kareng pekatimid da, rin kaya kaming formator, bayo ka matutud. Lawen meng kaya kang sarili. Nanong milyari kaya ka, itang patingapon. Kaya nung pong ikit mo yung sarili mo, itang milyari kaya ka patingapon, mo na ulitan kinabukasan. Pero minsan, babalik ne. Pero masanting dili kanita, kilala mo yung sarili mo. Kilala mo yung pangatao mo. Kilala mo nung naning malilyari kaya ka. Uling ing lalawen mo, aliwa itang makalwal kaya katamo, nung naning malilyari mismo, king kaya kang sarili. Ita po yung kulang ngini. Naita mo po, masyado tamong conscious king panwal tamo. Bang atin lang sabihan mayap deng tao kay katamo. Pero kita mo kaya atin ta kayang sabihan masanting at mayap kay katamo. Purita nga baling makaluwal kay katamo, bang ahus gatala pretang taong makaluwal. At itamo etaya buring husgahan ing kay katang sarili. Kaya na nung sinabi ning ginuking tauling partining kay katamong ebanghelyo, kabang atimpang panahon. Yan. Kayang ginamit na talimhaga, yapin itang nung atingkang anang kasundo. O bayo na kay dala, king husgado, makipagkasundo ka pa. Nga na. Pota nga na ingusgado, dala na kaking pulis, ating pulis, dala na kaking wes, ating wes nga na isukol na ka. At sasabihin ko keka, eka milwal, hanggang eka makapamayad, hanggang king katatawlian asenti mo. Kaya nanong buli ng sabihan ng ginukaniti, yapin itang nano kaya, ing pwede kong ipagkasundo king sarili ko, ampo king Diyos. Yapin itang, abalo ko yung kakulangan ko, abalo ko yung pangatao ko, at tanggapan ko iti. Aliwa, itang malilyari kong paligid ko, iyang kakupado ko. Ulingin Diyos, balo na, nung nano ta talaga, kingarapana, eta sana, ipokrita. Talakad tamo po. Hoy pa, dakalaring tanda, ay pagkalumuke kami. Banga balumi, kaburian mo. Naming manalangin, Ginoo, dinan mo king sala, banga balumi, ing kaburian mo. Itangan po. Sala banga baluming kaburian mo. Para kin Santa Iglesia Katolika, yasana ing maging mayayaki tatanda, para ka rin sablang tao, banakit do, ing misusundo ng obra king kaligtasan Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginudinan mo ken sala Ginoo, banga king balumi sala, ing kaburian mo. ing kaburian mo. Para ka rin sablang pamuntok politikal, akito sana ring tanda ng panahon, ako kulait para king kalayan, katarungan, panlipunan, mipapante, makataong katuliran, para ka ring sabla, ipanalangin taking Ginoo. Ginudinan mo ken sala Dinan mo king banga sala, baluming banga kaburian baluming mo. kaburian mo. Para ka ring daralan kasakitan, ingkarelang aklis, para sa patlugod, dandaman ta sa at tanggapan ting pararang tao, ipanalangin taking Ginoo. Ginudinan mo ken Ginudinan mo ken sala sala, banga baluming kaburian mo. Para kay katangan,
akit talasano, at dandaman ding tanda, ababyening Diyos kay katamu, king kalikasan, king bie, karing kapalyarian, king aldoldo tang pamibye-bye, akilalatala naman sana ring tanda, ay iparalata, king metong at metong, king pamagnasa tang lugod, kapatawaran, at pamanalastas, ipanalangin taking Ginoo. Ginudinan mo ken sala, banabalumi, ang kaburian mo. Betala ka rin katang panalangin, dempong kaladwang panalangin tamo, kaniting kadongal doon, ikikatamong pamagnobena, kareng sablang kaladwa, para king kapasalamatan, ampong kayadonanang Richard Ampoy Chona Yumul, nimpagapitoong, king kaladwa ng Jose, Roman Senior Junior, Ilaminada Juanita, Aliandra, Ampoy Antonio, panalangin tala king Ginoo. Ginudinan mo ken sala, banabalumi, ang kaburian mo. Ngini po adawan tamo, yung katamang sariling kapagnasan. Hoy paming at saban, way buklat mo ring pusumi, mga kilala mila, ring tanda, alang patugot para lamo, king metong at metong kay kami. Bangking kay kaming yato maging lalo yang masanting pitok nangan. Itiaduan mi kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Amen. Kinggamat mi daralami, aining kekang sarili, baboning Puring Diyos, magkasikluban kayang kaya pantingin meeting tinape para kay kami maginyang tinape ning biye. Puring Diyos, kapilan. Balang panina pangis nawami, balang isipan Puring at Diyos, metasikluban kayang kaya pantingin meeting alak para kay kami iti maginyang inumaning kaladwa. Puring Diyos, kapilan. balang lugod at pakamal, kinggamat mi daralami, aining kekayang sarili, baboning altar ning biyemi, pabanalan mo sa duwan mi. Manalangin kayo kapatad, ikatamang daon matanggap ya harapan ng Diyos, ikpanglubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Mo'y tindang karinggamat mo, kingi kapulit kaligayan ken lagyo, king kakatamo sa plala, ting mabilog ng Santa Iglesia. O ikpaming miglalang, tanggapan mo reting kay kami ngayon, at mananasan ng iting sakripisyo ning kapurian, padalisaya na kaysa pusot kaisipan, at gawa na king parating masigasig sumuyo keka, itiaduan mi kapamilata ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman tabi ake kayo, At kaya ka antimurin, itasyoreng pusuyo. makatas no, Pasalamatan tayong Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at Karapat matuloy. dapat at matuli ding pasalamatan na kang paratit no man ka rin o ikpa. Diyos alangang gatlubos mayupaya, kaya binayo mo ring sablang bagi, at dinan mo king ang daki king kaganapan na bistaman Diyos siya, lunubas ning kayang sarili king kaligayan at kapamilataning daya ng bibubuking krus, inatad na yung kayupayan. King kaya panketi king yato. Ulinita, kabering sablang koro ring angeles ka ring king manwa, alang toknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mikmuyang banwa, tingyato, king kekan ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad yang daratang kinlagyo ning Ginoo. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banalo, ikpay kay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, papagbanalan mo larete ngayon king ambuning espiritu mo, bang para kay kami magawalang katawan at daya ning giduming Yesu Kristo. Bayami daon kusang loob, king pamaylas at kamatayan, king waning tinape, pepasalamat siya keka.
Piraso ne binyene karen kayang disipulos at nga na kunan niya iti kayungan at kananye, iting kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kingwaning kalis at pasabayang pepasalamat keka. Pinyening kalis ka rin kayang disipulos at ngana. Pananyiti kayungan at minumko kaniti, tingkalis yung kanakundaya. Ing daya ning bayi talang hanggang tipan, amibubu para kay kayo at para ka rin sablang tao. Bangket ami patawaran na rin kasalanan, taptan nyo iti bilang kapigaga nakakanako. Misteryo ning kasalpantayanan, Nganing kakanan miyay tintinapi at miminong kaniting kalis, kaya kang kamatayan, kaya kamiyang papasyag, ang gana kindatang ka, king kaya kang ligaya. yang iniganakan miyo ikpaing kamatayan at pamanyubli ng mebe ning anak mo. Taraw miya kay kaiting tinapi ning biyang po kalis sing kaligtasan. Layo ming pasalamatan, kaya kay papalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo bang sumuyo keka. Papagkumbabami mo namang pagamuha mo na kaming ansanong misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banale Espiritu. Kanakan me o igpasan tigresya makalaganap king meto yato, bang bigyan na peking lugod kambenang Leo at kaya kaming Papa, Florentino at kaya kaming Obispo, de sablang pari ang pong diakono. Kanakan mula naman ni kapatid ming pepaynawan at maninay sabling miyang pore sablang miyangon na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kami ngan, gawin mo kayang karapat dapat magkamit king belang angga, bang kayabe ng Maria yung Birhening Donin Diyos, kambenang San Jose king esposo, kambering sablang apostol ang pore sablang banal, at inupad king malmong kaburyan, king kakaba ng panahon, poriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Kristong kikang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, hikpang mayupayang tuto, kagumning banalay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen. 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 Ini po manalangin tang mitmong kapanaligan na lugod kingig pa, karenga manong tiro na kekatamo ning Gino. Ikpami at syukabanwa. Misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingadoldo, biyam kaya kami kingadongin, ampoy patawag mo kaya kami di sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karimi kasala kaya kami, emo kaya paisaul king tukso, nunay kapos king marok. Ikabos mo kami, o Gino, kisablang marok, maligod mong ipaggaluming kapayapan king panahon mi, bangking kasawpanin kay kang pakalulu, parati kayong mikabos ing kasalanan, at biligtas sa blang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayaryan, ating kayupayan, ating ligaya, manggamang kingalanganga. O ginumi Yesu Kristo, sinabi ka rin kayong apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyap kaya kayo, emo sa balikdan din kaya kaming kasalanan, no nelawal ming kasalpantayanan ning kaya kang Santa Iglesia, pamayapan may pong bilugan, agpangking kaburian mo, kang mabibiyat maghari, manggamang kingalanganga. Amen. Kaya paning Ginoo, parati asanang manatili, kaya kayungan, At kaya ka bakit tamo antimurin. po ngining mikakami itong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kordero ng Diyos, kami lalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, kami lalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, kami lalako, king kasalanan ng yato, ibiyam kaya kaming kapayapan. Nyo'y ginutang Yeso Kristo, ang kordero ng Diyos, yang bilalako king kasalanan ng yato,
Mapalat ang mayaw singa po naning kordero. Ginoy Ginoy ak ak matampantanggap kaya ka, dapat kasmay nga mano mo, kumayap na Pawan at ako. daya ng Kristo, dala nakatangan sana, King Bie alanganga. Amen. Amen. Ekatatakot, abe mo ko, naus na ka, kinlagyo mo, akong ginumo, mantabi akong, kinbiye mo, kapilan man, o anak ko. Balumuin sablang gagawan ko, balumuin lamaning kakong puso, o ginumbalo ko at yung kakinsi. Siklaud kayo po. Panalangin tala, panalangin para karing miyango na biye. O Diyos, sa igpaming lugod mo, miraras karing mabye at karing mete. Pasalamatan da ka, king maragul mong pakalulo at lugod. Sinesembing pamilyami, kaniting lugod mo, patiting lugod mong alang kamatayan, yang itayid mi kari. Ini po bangkitan tala ray lagyuda rin kikatamong kaluguran na miyango na biye. Kat karing sablang miyango na biye, pasalamatan da ka, kareting aldong areti, karing miyango biye ming pengari, kamagana kasablang dinapat mayap kay kami, tanggapan mo sana iting panalangin mi, king kapamilatan ng Kristo ang ginumi, Amen. ikpami, Kabanwa mi sambanyin lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan nin lumo kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi kingal doldo, biyam kaya kami kingal dongeni. Ampoy patawag mo kaya kami risala mi kaya ka. ati Ating pamatawad pamamatawad mi, mi karimi karimi kasala kaya kami. kami, mangemo kay paisaw kintukso, Inuni ikapos kabus mo mo kami kami king kisablang sablang marok. marok. Amen. Litanya karing miyango na biye. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakapakirandaman mo kami. Kristo pakapakiramdaman mo kami. Pakibat siya po, ibiyaming pakalulu mo karing kaladwaring kiking miyango na biye. Diyosig pabanwa, Ibiyay mo yung pakalulu mo karing kaladwaring kaya kami ngayon. Diyosa na kami nyaklong king yato, Ibiyay mo yung pakalulu mo karing kaladwaring kaya kami ngayon. Diyosa Espiritu Santo, Ibiyay mo yung pakalulu mo karing kaladwaring kaya kami ngayon. Santa Trinidad, meto nga Diyos. Ibiyay mo pakalulu mo karing kaladwaring kaya kami ngayon. Pakibat siya po, ipanalangin mula
Santa Maria, Ipanalangin mo la. Santang Induning Diyos, Ipanalangin mo la. Santang Birhen ding Birhenes, Ipanalangin mo la. San Miguel, Ipanalangin mo la. San Gabriel, Ipanalangin mo la. San Rafael, Ipanalangin mo la. ikong sablang anghel at arkanghel, Ipanalangin nyo la. San Juan Bautista, Ipanalangin mo la. San Jose, Ipanalangin mo la. ikong sablang banal na patriarka at propeta, Ipanalangin nyo la. San Pedro, Ipanalangin mo la. San Pablo, Ipanalangin mo la. San Juan, Ipanalangin mo la. ikong sablang banal na apostol, Ipanalangin nyo la. San Esteban, Ipanalangin mo la. San Ignacio, Ipanalangin mo la. Santa Catalina, Ipanalangin mo la. ikong sablang banal na martir, Ipanalangin nyo la. San Fernando, Ipanalangin mo la. Santa Lucia, Ipanalangin mo la. Santa Teresita, Ipanalangin mo la. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo la. San Pedro Calonsod, Ipanalangin mo la. San Juan Pablo Cadua, Ipanalangin mo la. Santa Teresa ng Calcutta, Ipanalangin mo la. San Carlo Acutis, Ipanalangin mo la. ikaw sablang santo at santa ng Diyos. Ipanalangin nyo la. Ipakibat siya po ikabos mula o Ginoo. King sablang marok, Ikabos mo la o Ginoo. King bayat ning kayang hustisya, Ikabos mo la o King Ginoo. papaya ning Diablo, Ikabos mo la o Ginoo. King gutgut a konsensya, Ikabos mo la o King Ginoo. lungkot alang kasing para, Ikabos mo la o King Ginoo. aping alang kapupusan, Ikabos mo la o King Ginoo. damlang e mayampat, Ikabos mo la o King Ginoo. dalom ang makapangilabot, Ikabos mo la o King Ginoo. makapangalablab at angis at mulangol. Ikabos mo la o Ginoo. Pakibat siya po, pakaluluan mo lao Ginoo. Alang-alang king kayo mayuan mong lagyo, Pakaluluan mo la o Ginoo. alang-alang king banalapangabait mo, Pakaluluan mo la o Ginoo. alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayuno, Pakaluluan mo la o Ginoo. alang-alang king pamaylasan mo at pangapako king krus, Pakaluluan mo la o Ginoo. alang-alang king hamatayin mo at pangkutkut, Pakaluluan mo la o Ginoo. alang-alang king maligaya mong pangasubling miye, Pakaluluan mo la o Ginoo. alang-alang king pamaytas mo at pamagbalik mo king ikpa, Pakaluluan mo la o alang-alang king Ginoo. Espiritu Santong pigkalob mo kay kami, Pakaluluan mo la o alang-alang king Ginoo. pamagbalik mong mitmong kaligayan king kawakasan ng panahon. Pakaluluan mo la o Ginoo. Kordero ng Diyos, malako king kasalanan ng yato. Dinan mo ang kapainawan. Kordero ng Diyos, malako king kasalanan ng yato. Dinan mo ang Kordero kapainawan. ng Diyos, malako king kasalanan ng yato. Dinan mo ang kapainawan. Pagkaluban mo nga lang hanggang kapainawan o Ginoo, Aslagano sani sulumong ngalang kapupusan. manatili na sana king kapayapan. Amen. Talakad kayo po. Manalangin tamo, ipaming malugod, kapilanman, sana iki magkulang, mamang pangkapurian ke kaparaking, masaganang biye, Pangini pagkalumong kami, kaniting Eucharistia, at parati kaya saan ang makabaklata pa iblubluban, tanggap king kang kalam, itiaduan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman ang tiliya kay kayo, At kaya ka ang Pinis na timurin. ng Diyos, may paing tutuwing ikpa. Puwing anak ang puwing banal na Espiritu. Amen. Misa midaone, metanaking kapayapan at lugod kang Kristo. Salamat, Salamat, King King Diyos. Diyos. Maya payapak po kay May kayo. payapak po.